שלום וברכה. איך בין נישט דער מענטש וואס איך דארף, ס'איז נישט אויף מיר ליגט די ארבעט, ס'דא גדולי ישראל, איך בין גארנישט אנכי עפר ואפר, אבער וויבאלד במקום שאין אנשים, וויל איך וויל זאגן א זאך. איך האב געהערט פון א הויז בחור פון רבי'ן סאטמאר רב, אז אמאל אין יענע יארן נאך פאר ששת הימים, סאטמאר רב נאך געווען געזונט, איז אריינגעקומען א איד צום, עפעס איינער אביסל א פארריקטער א ליובאוויטשער חסיד אריינגעקומען צום רבי'ן, און ער זאגט אז דער רבי מיט אלע גדולים דארפן הייסן פון ליובאוויטשער רבי זאל נתגלה ווערן. און דער הויז בחור האט אים געוואלט ארויסווארפן, דער רבי האט נישט געלאזט, דער רבי האט געלאכט, און שוין דער רבי האט אים שיין דאס און אזוי וועגן. האט דער רבי שפעטער געזאגט פאר דעם הויז בחור, איין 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 משוגענער קען משוגע מאכן האלב וועלט. וואס הייסט עס? ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די כת פון די עובדי עבודה זרה, איז האט איז האט הרב וואזנער געוואלט ארויסגיין קעגן דעם, אבער מ'האט אים געזאגט ס'איז אפאר משוגעים דארף נישט מאכן וויסענדיג. געטס א קוק ווי דאס האלט, עס ווערט ערגער און ערגער, הם אומרים עשה כך, עשה כך, עד שאומרים לך עבוד, ס'האנדלט זיך היינט פון עבודה זרה כפשוטו. ווייל ס'איז דא ערליכע תמימות'דיגע אינגעלייט זיי מיינען עס לשם שמים, אבער ס'איז זאכן וואס איז גובל כמעט לפי רובא דרובא פוסקים איז דאס פשוט עבודה זרה כפשוטו. מילא נעבעך אזוי כ'האב שוין גערעדט, דער וויזשניצער רבי זיין געזונט ר' מענדל, ער איז א איד וואס האט א געוואלדיגע בעל רגש, ער האט די וויזשניצער דאווענען, ער האט די וויזשניצער שבת קודש, ער האט די וויזשניצער שירות ותשבחות, ער גיסט טייכן טרערן, אבער ס'זיך אריינגעכאפט אין די פלאץ זאכן וואס איז גובל אין עבודה זרה און מ'דארף עס און מ'דארף מוחה זיין, אזוי האב איך שוין געזאגט נעכטן, ביי די עגל איז רובא דרובא פון אידן האבן נישט געהאט קיין שייכות מיט דעם, און ס'איז געווען א גזירת כליה, ווייל עבודה זרה ברענגט א חרון אף, אז מ'איז נישט מוחה איז איז ממש א חרון אף. מ'האט דארט אויך געקענט זאגן ס'איז אפאר משוגעים און אפאר זאכן, דאס איז נישט קיין תירוץ משוגעים, דאס איז דאס איז די הלכה אז מ'איז נישט מוחה, דאס איז וואס ס'שטייט אין ספרים הקדושים אין חזל. די עגלים איז נאך עד היום נישט ארויסגעקראכן. ממילא דארף פשוט זאגן וואס מ'האלט און דער אייבערשטער העלפן אחינו התועים זאלן תשובה טון און פארקערט זאלן ארויפקוקן די מעלות פון זייער רעבן וואס זייער רבי האט באמת וואס צו פארקויפן און ארויסגיין פון די אלע שטותים און ווערן נארמאלע מענטשן און דינען דעם אייבערשטן בתמימות ובפשיטות. כ'וויל זאגן איין ווארט נאך. קודם כל, מענטשן פרעגן מיר וואס איז מיין קשר צו וויזשניץ. האב איך געזאגט אז קודם כל האב איך געלערנט אין וויזשניץ. חוץ פון דעם, איך האב געלערנט אין סאטמאר בני ברק, האב איך זוכה געווען צו זיך דרייען ביים סבא קדישא דער הייליגער ישועות משה זכרונו לברכה, און במקביל פלעג איך זיך דרייען ביי דער גרויסער רבי ר' ישראל, וואס האט אויך געפירט אין א אנדערע פלאץ, איז געווען מעשה שטן בימים ההם, ביז ביים סוף האט דער ישועות משה, ס'איז געווען תיקונים וואס מ'האט געדארפט אריבער גיין, ביים סוף האט דער ישועות משה אלעס צוריק געדרייט, כידוע, זיי פרובירן צו זיי פרובירן צו זאגן אז ער איז געווען פארקאלעכט, כידוע אין די תקופה וואס האט זיך געטוישט די זאך איז ער געווען קלאר ביי זיך מיליאן פראצענט, און זיי ווייסן עס אויך אז זיי זענען גרויסע שקרנים, און זיי און ממילא וויל איך זאגן אזוי, האב איך א שייכות צו וויזשניץ, חוץ פון דעם איך בין א חסיד פון ישועות משה און א חסיד פון ר' ישראל, און איז האב איך סתם אזוי א זאך וואס איך קען נישט פארליידן עבודה זרה און דעות כוזבות און עקסטרעמישקייט וואס ס'כאפט זיך אריין אז אמאל הייסט עס ליבאוויטש אמאל ברסלב אמאל סאטמאר די אלע עקסטרעמישע זאכן דאס איז זאכן וואס איז מאבד מאבד כל חלקה טובה אסאך מאל מיינט מען לשם שמים אבער דאס איז א חורבן און חילול השם עס איז א חורבן ממש איך וויל נאר איבערזאגן צוויי זאכן איין זאך א דרשה וואס איך האב גערעדט. א דרשה וואס איך האב גערעדט אין אין א מינוט א דרשה וואס איך האב גערעדט אין אין ביי די בית מדרשו פון די רבי ר' ישראל אין בארא פארק פאר א יאר צוריק שבת לך לך ביי שלש סעודות בנוכחות בניו הצדיקים פונעם רעבן אלע דריי קינדער זענען געווען דארט האב איך דארט פארציילט אפאר מעשות וואס וואס איך ווייס וואס איש מפי איך ווייס ממש אוטענטישע מעשות אמת'ע מעשות וואס איך ווייס פונעם רעבן און איך האב דעמאלטס ארומגערעדט די די פסוקים פון התהלך לפני והיה תמים וואס וואס אברהם אבינו נאך די אלע דרגות זאגט אים דער אייבערשטער והיה תמים דער בעל שם טוב האט געזאגט נאך אלע מדריגות בין איך א נאר און איך גלייב תמים תהיה עם השם אלוקיך. איך קען זאגן, די וועלט זאגט תמים תהיה עם השם אלוקיך, מיטן אייבערשטן דארף מען זיין א תמים, אבער מיט מענטשן דארף מען נישט זיין קיין נאר. מיטן אייבערשטן ובהמות הייתי עמך. אבער דאס אלעס מיינט נישט מען דארף זיין א טיפש, פארן אייבערשטן דארף מען האבן ביטול גמור ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אבער קיין משוגענער דארף מען נישט זיין, דער אייבערשטער וויל נישט מען זאל זיין משוגעים, דער אייבערשטער וויל מען זאל זיין די תורת השם תמימה מחכימת פתי, ווער ס'גייט מיט די תורה דאס איז מחכימת פתי. כ'וועל זאגן דער רבי רבי ישראל ער איז מקיים געווען די ריכטיגע תמים תהיה, א מענטש גייט אריבער זאכן וואס ער איז אריבער און ער האט קיינמאל נישט גערעדט, ער האט קיינמאל נישט מערער געווען אויף זיין טאטן, אויף זיין מאמע, אויף זיין ברודער. דער מענטש איז ריין פון עבירות, נישטא קיין זאך לשון הרע, ואיש, דער תניא ברענגט אראפ א פסוק, דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט עס נאכזאגן, ואיש את רעהו את רעת רעהו אל תחשבו בלבבכם, מ'טאר אפילו נישט טראכטן לשון הרע, דער מענטש טראכט נישט קיין לשון הרע, ער זעט נאר גוטס, און ממש דאס איז א חידוש אין די בריאה ממש, דאס איז נישט סתם א רבי, דאס איז א רבי וואס איז דא, א רבי וואס איז דא וואס זיך לערנען פון אים. און מען קען זאגן כ'האב שוין נעכטן דערמאנט די ביי אים האט זיך איבערגע'חזר'ט מגילת אסתר כפשוטו, און ווער ס'איז זיך מתבונן אין די אלע זאכן זעהט אז ס'איז נישט בדרך הטבע, ס'איז ממש מחזק אין אמונה. האב איך פארציילט אפאר מעשות, און דאס וויל איך איבערפארציילן. איין וואס וואס מ'זעהט אז זיין זיידע דער אהבת ישראל וואס ער הייסט על שמו האט זיך האט האט זיך ממש געמיט פאר אים, דאס איז נישט פון זיך אליין האט זיך אלעס איבערגעדרייט, ער האט זיך געמיט. און צדיקים האבן געזאגט אז ס'זאל זיין אזוי, דער וויזשניצער רבי אין מאנסי, רבי מאטעלע זכרונו לברכה, און דער תולדות אברהם יצחק רבי זיי געזען, די אלע האבן עס געזאגט אז ס'גייט זיין, און מ'האט ממש געזען. איין מעשה איז, וואס איך ווייס, כ'האב עס געהערט מקורות'דיג, ס'איז דעמאלטס געווען ווען דער ווען דער רבי ר' ישראל איז געווען דעמאלטס אין שווייץ, איז איינמאל געווען אז ער האט זוכה געווען זיך אריינכאפן ביים הייליגן טאטן זכרונו לברכה. א צווייטע מאל איז געווען אז די שקצים דארט האבן זיך שוין וואס יעצט איז ארויסגעקומען א קונטרס הסברה, מען זעט וואס א רשעים און שקרנים זיי זענען, שרייבן אויף א איד וואס איז פארהייליגט אין די גאנצע וועלט דער רבי ר' ישראל, שרייבן זיי אויף אים, שרייבן זיי אויף אים א מתועב, השם ישמרינו, א איד וואס איז כולו קדושה, יעדער בר דעת ווייסט, און רחמנא ליצלן נאך אזעלכע בלאפערייען וואס זיי שרייבן וואס איך וויל נישט אריינגיין אין דעם. און שרייבן זיי ער איז געקומען צונעמען זיין ברודער'ס פלאץ, ער איז סך הכל געקומען אויף זיין פלאץ וואס מ'האט אים ארויסגעווארפן דארט. לענינינו, אין יענע יארן איז געווען, איז געווען א צווייטע מאל האט זיך געוואלט טרעפן מיטן טאטן נאכאמאל, און כידוע וואס איז דארט געווען, מ'האט אים געגעבן שלעק, ממש ממש געגעבן פעטש, פאר די חוצפה וואס פאר א חוצפה וואס א געטרייער קינד האט געוואלט קומען צו זיין געטרייער טאטן. און דעמאלטס כידוע איז געפארן נאכדעם איז ער געפארן ווייטער קיין אמעריקע, און דארט איז ער געווען מיט זיין גבאי. און דער גבאי איז געווען ביים וויזשניצער רבי אין מאנסי, און און דעמאלטס האט זייער וויי געטון פאר דער הייליגער וויזשניצער רבי אין מאנסי זכרונו לברכה, און האט דעמאלטס געזאגט פארן גבאי דו פארסט אין לאס אנדזשעלעס פון דא, גיי נישט ארויף אונטער 500 דאלער צו א מענטש, ער פלעגט דאך נעבעך גיין פשוט פאר ער האט נישט געהאט קיין ברויט צו עסן. שוין, זיי זענען געפארן דארט אין זענען געפארן דארט אין לאס אנדזשעלעס, און ער האט בכלל געהייסן פארן גבאי זאל נישט פארציילן פארן מאנסער רבי די מעשה מיט די קלעפ, אבער דער גבאי האט עס יא פארציילט. למעשה מ'קומט אין לאס אנדזשעלעס, איז געווען א איד, ס'איז געווען א איד וואס האט געהאט תורה וגדולה במקום אחד, ער איז געווען פון דער היים א בעלזער חסיד פון פריערדיגן רב, און ער האט נישט געגעבן נישט קיין גרויסע נותן, און ר' ישראל פלעגט באקומען, דער רבי ר' ישראל פלעגט אינגאנצן באקומען נארמאל ביי אים 100 דאלער, און אזוי ווי יעצט האט דער גבאי געהאט א, דער גבאי האט געהאט א הוראה פונעם הייליגן מאנסער רבי זכרונו לברכה, ער זאל נישט גיין אונטער 500 דאלער, האט ער נישט געוואלט גיין צו אים. ס'איז געווען די לעצטע טאג. ס'איז געווען די לעצטע טאג, איז זאגט אים דער רבי ר' ישראל אז איך וויל גיין צו דעם מענטש, זאגט ער איך האב א הוראה נישט צו גיין, סך הכל געט ער 100 דאלער, זאגט ער איך וויל גיין, ככל הנראה אז ער האט געהאט עפעס א חלום, און האט זיך גע'עקשנ'ט, זאגט ער אבער מ'האט נישט באשטעלט appointment, זאגט ער אן קיין appointment. בקיצור מ'איז געגאנגען דארט, מ'האט אריינגעקלאפט אין טיר, יענער געט א עפן די טיר, נארמאל פלעגט ער ווארפן 100 דאלער ביים טיר, יעצט האט ער אריינגענומען, און צוגערופן די רעבעצן זיינע זיין ווייב, זאגט ער וואס האב איך דיר פארציילט? דער איד האט זיך ביינאכט גע'חלומ'ט אז ער זעהט דעם אהבת ישראל מיט זיין מחותן דער פריערדיגער בעלזער רב, און דער אהבת ישראל איז דאך געווען אביסל א דיקער, איז האב איך מ'האט געדארפט דארט ארויף גיין טרעפ, האב איך געוואלט דארט צוהעלפן דעם אהבת ישראל אפילו איך בין געווען א בעלזער חסיד, האב איך געוואלט צוהעלפן דער אהבת ישראל ארויף גיין די טרעפ, זאגט מיר דער אהבת ישראל פון דיר וויל איך א אנדערע טובה. און האט זיך אויפגעוועקט. און אזוי קומט ר' ישראל אן, האט ער פארשטאנען אז ער האט געמיינט ער זאל העלפן זיין הייליגן אייניקל. און וויבאלד זאגט ער וויבאלד ס'איז געווען פינף טרעפ האט ער אים געגעבן 5000 דאלער. אין יענע צייט 5000 דאלער איז געווען ביי אים א ים מיט געלט, דער מענטש האט נישט געהאט קיין ברויט צו עסן. דאס איז איין מעשה וואס כ'האב עס געהערט פארלעסליך ממש, ווי דער אהבת ישראל האט זיך געפארעט פון אויבן להחזיר עטרה ליושנה, און צו העלפן ר' ישראל. נאך א מעשה. וואס מען ווייסט אז דער ישועות משה האט נישט געוואלט חתונה האבן נאכאמאל, און דער אהבת ישראל צדיקים האבן אים געבעטן, דער רב ר' משה אריה, למעשה דער אהבת ישראל איז געקומען צו אים און האט אים געבעטן עס טון, ווייל יעדער איינער פארשטייט דא איז געווען די גאנצע ישועה וואס אזוי געווארן די גאנצע ענין פון מגילת אסתר. נאך א זאך, דער רב ר' משה אריה פריינד זכרונו לברכה, וואס איך ווייס, הגאון הצדיק המפורסם רבי חיים הערש מייזליש שליט"א, וואס ער איז געווען דער ער איז געווען דער געלונגענער בחור וואס אלע האבן אים געוואלט, ערליכע אידן האבן אים געוואלט, איך געדענק נאך קרעטשער רבי האט זיך געריסן נאך אים, דאס ער האט געהייסן א חשוב'ער בחור וואס איז געווען מלא תורה חכמה מיט חן, און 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 דעמאלטס איז געווען אז און דעמאלטס איז געווען די שידוך וואס וואס האט דאס איז געווען דאס וואס האט זיך גערעדט וואס האט זיך גערעדט דער שידוך. און דער ברך משה האט נישט אזוי געוואלט וועגן דעם שידוך ווייל ער האט נישט געוואלט האבן צו טון מיט זיינע עקסטרעמע מענטשן. שוין. אבער למעשה האט די רעבעצן חייקה עליה השלום, זיי פלעגן אלס פרעגן די רב רבי משה אריה ווייל ער איז געווען א תלמיד פונעם רב, און די רב האט די רב האט יא געוואלט מען זאל עס מאכן. איז געקומען דעמאלטס מענטשן צום רב, און זיי האבן געזאגט פארן רב אז ער מיט אהין, דאס בית יעקב מיט ער מיט אהין. שוין, די רב האט געזאגט מ'זאל אריינקומען מארגן. צומארגנס פון אריינקומען צום רב האט די רב געזאגט, כ'האב ביינאכט געזען אין חלום דער אהבת ישראל, און איך פארשטיי ער וויל איך זאל אים העלפן צו דעם שידוך, און די רב האט צוגעהאלפן, די רב איז געשטאנען אונטער דעם און עס באגלייט ביזן סוף. איז מילא האב איך אויך פארשטאנען פון דעם אז אלעס מעשות וואס דער אהבת ישראל האט זיך געמוטשעט פון אויבן צו אים העלפן בעת צרתו, און האט געהאלפן ס'זאל זיין להחזיר עטרה ליושנה אז דער כבוד בית וויזשניץ איז דער כבוד איז זאל גיין ווייטער ביז משיח וועט קומען. כ'ענדיג מיט איין זאך וואס כ'האב עס נעכטן גערעדט ביי א שיעור מיטאג ערגעץ אנדערש, אויסגעקומען צו רעדן, האב איך דארט געזאגט א זאך וואס מיט דעם וויל איך ענדיגן, דער דער זאך איז חשוב צו וויסן אין אסאך פלעצער, איז דא אסאך פלעצער וואס איז חסידות'ן, ס'איז געשטעלט פון גרויסע מענטשן, הייסט עס וויזשניץ, הייסט עס חבד, ברסלב, נאך פלעצער, אבער אסאך מאל פארגייט מען, מען דארף וויסן, פון עבודה זרה ביז התקשרות לצדיקים איז א האר. א ביז דא הייסט עס התקשרות לצדיקים איז דאס די גרעסטע זאך, מיט מ'גייט אריבער מיט א משהו ווייטער איז דאס פשוט עבודה זרה למהדרין אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט. א גאנצע זאך וואס איך האב גערעדט אין אין פרשת כי תשא, אבער איך זעה אז יעצט האב איך שוין נישט קיין נערוו צו רעדן, מ'וועט שוין רעדן א צווייטע מאל פון דעם, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל באקומען צוריק די קאפ אויפן פלאץ, און מען זאל גיין מיט בתמימות ופשיטות, און מען זאל נישט זוכן קיין משוגעת'ן, וויסן די עיקר, זיצן און לערנען און דאווענען, און מקיים זיין וואס ס'שטייט אין שלחן ערוך, און דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. אמן.